Mokokchung town laga all ward union khan pra town laga 18 wards te non-local vendors khan door to door saman bika tu ban kuri dise. Union pra chithi ke state kurise ki itu faisla tu presidential council meeting homoi itu non-local vendors khan increase hua tu sai kena kuri ase koise. Union khan pra Sunday din te ADC Mokokchung and Administrator of Mokokchung Municipal Council khan ke chithi ekta submit kurise, kote union state kurise ki itu vendors khan pra kunba benefits khan tu ane thakibo, hoile bi ajikali takhan laga abnormal growth tu bishi alarming ase, kuntu karne urgent intervention warrant kuribo lage koise. Union khan koise itu unknown non-local manu khan town laga sob corner te berai aru sob household visit kuria tu disturbing hi nohoi kena security point pra saile bi bia ase koise. All ward union khan warn kurise ki itu non-locals khan door to door saman bikai kena dhurile takhan ke stern action lobo koi kena janaise.